Trí náid Nuachta as Meiriceá de 2016. Iedereen aan Oegteraan nog een juggernaut seo tosú seo sin ní sa nach chuil. Sanders agus Hillary Clinton iarthóirí de ainm nuach agus mar chuid den ri ag glórug bhótaís na Stáit. Nainneoin is cosúil go bhfuil ach tá lé ag tuairt tacaíochta do Bernie Sanders na mrá trí chéile ihre ag géire bheith son tá siad ag géire bheith son an antoiscí. Covis céir de thiocfaí as seo. Le bua Sanders in Michigan. Sé seo an feachtas búte ag Clinton an mór hiúil Sanders ag suathe is seo mar ní ráthas ag súil go Sanders, Michigan. Donald J. Trump córic sa Pháirtí Poblachtánach chun chuireadh lena Momentum bunaíocht an Pháirtí ag tá John Kasich agus Ted Cruz gom céile don tríúháit sa Pháirtí Poblachtánach. Bhí an bua ag Hillary Clinton in eice don deisceart. Bhainnean mór fictiúir an chéad leathannaí le go rábach pass
waris well agus a teile hí é fa tamlín ach go toban mar Adam gan me leiscéalanis tá mé chun é sin a mar sin ceann Adam. Siad amach go raibh in the second Mí-Úsáid sé agus fuair siad amach go raibh an báiste Germana Suárez. An Tuirc tá an tá póilíní na Tuirce agus léhananta bheag é ní ag bean phríomhheara na Tuirce milliún dollar dóibh, euro is dócha, taistil gan vís go Meánoirthear báilríochta san Aontas Eorpach. Ar nó tá an taontas i gcéad fadhb nimmirceach a réiteach fáil mór an chúnamh ón Tuirc ag géilimh a bhfuil dara mór fix maile man focail úsáidteann siad san don ar nó tagann sé seo as a focail gaige nach n'úsáidtear minic go leor sa Ghaeilge dar liom. Arthuirí fashion mar Chanel ag iarad mrá an léinneamh agus ag soláthar dóibh.
céile le tá léirmheasca bé ar seo a cint. Ó, tá sé seachtain fashion léas na Ballóid Europe. Tá ag géile dá hepe idir bheartaíocht na dhéanna, idir na Hisraeli agus na Palestíní ach tá sé géirí na pleananna agus an cosán a leagan amach orba. Tá an dá-híomh tar éis agus isteach ar eiceil Michigan sé ní agus Bernie Sanders go háide bhaim ar na vótóirí tíomh máid láin na vótaí an sin ach bhí Sanders ag díriú ar éirí leis. Bhí sé an áit sin í mar rámhíle amach chun tacaí uath ó Detroit. Tá ar cur leis i mua ag ceannach sú in na naí. A fiocin amach go Silicon in Oregon faoin chuí inar mariú an gcomhálaí sin na Mondays an bhí seo chaite síl fisrúcháin ag Tuirc tá siad ag fiolíní a mharaí ach ag ceistú bearta Sárig faoi Freddie Gray an fear gurm a bhairt de fólín dearbh sé sin crothú orthu. Bheadh sé déan bhfuil na pólíní i dtéanamh mar is mian leo teagmhasacht
Now sin focail tebi. William rint samplí ní bheidh cibhí tá an Pentagon sa rééis ag chur leis an Stát Islamach. Íneach san Israel slád le cí agus bhair sé tá duine san Israel fi láthair fearir. Raibh sí Mí-Úsáid drugaí Nuachta. Gan leis go drugaí míad leatach. Sé tá ag lorg ná performance enhancing drugs. Go bhfuil le héadán a scailge. Mas ceadmhacht dom an íomhá an scrúdú is cúis len crothú go raibh sí ag géirí sé téireacht churfarbach fada. Choiríocht go dúirí steachas amach le 60 milliún turasóirí agus ní chreideann siad ach dear an gúil siad breas tásta leis. Tá na colúnathe Eduardo Porter a tíreachta go mbeadh ag gachéine. Well, ar nó má tá sé ilíoch bíonn sé gachéine. Stocha go bhfuil sé ag Muoine deasa. Na meán tá the Carmichael Show. Níl aon rud neamh dear daoin ach de inné dé céir
Nis tá obair le déanamh bhagam so caitheann é éirí as. Nis guím rá a rih slán tamil.